Pag wala ka bubuhat dida, uli kita. Ay, gak pagpinauli, nag-i-enjoy pa ngani ak dinhi ngan ikaduha. Wara ko man dinhi gastos, siya di ngani Padi Garret ngani nga. Ah, kahit gasto, ah. Iya, in dinhi gastos nga tanan, nahuyong la ako, di pinapauli it asawa, hiya ipipinauli ak nimo. Scaffolding, videoke, sing-along, for rent, fast cut booking. May-ada nga manggadami na dinhi bunay nga balidya. Uy, Padi Nards! Ano? Kamangayan. May-ada niyo bunay? Bunay? Ginoo ko, kay man naman dinhi bunay. Nakita ko. Porterhouse. Salami. Ako, ito magararangkot pa salami. Nag-ani, hin-o it asino ko ha iyo? Mahulos, mahulos. An kalalag mo na pasagin. Ito nga pagpinakayana hin bunay. Ayaw na la. Napasagin ka la. Ito pag-amat, diri ala mo na iton katitinuri. Burunayan at. Pilosopo gad an mga tawo, oy. Nga mano ini, so di ka gada maaram it sinisiring nga customer is always right, ngaran-ngaran ka la nga negosyante. Barangay try-try, iton bunay, mapakiana ka hin puro tawid baligya. Para na try-try. Ang nga di maupay, kanak pinapalit an orange nga SPG, ano na, tag blue. Ano, ito na akon. Mahal makit ka di nga burunayan. Ay, may dapit. Hindi. Presko it gituturi ni misis. Orang gabi presko. Katikang pala, ginagawas pala dito iya. Bubot orang papasok pa. Fresh egg. Ema. Pares, oh. Pares, mami. Madigit fresh. Pares. Wala, hindi ka sulod. Ulit ba dinhi? Pag-isga na kini misis, mala sinugo la ako. 3 months na hi Madi ata Singapore. Nagpapadara pa la kulop. Sali, tapos bala, eh, magpapatay man ikaw dinhi. Oh, dadama it mata, dadama. So, dadama ta ka nanggok. Mahusay ba yakan? Asa na pagpakainaiha imo? Grace! Dali, dali na! Duha nga Red Bull. Duha nga Red Bull. Sugin, pwede ka bawo yan, oy. Kilala nim dinhi it mga empleyado. Ano pa po, Tiyo? Ano pa kuno it im order? Kagta na, kagta na la, kagta. Kabungi, an pahit, oh. Ano Ate, maaram kayo mag-abrita. Kinakagat. Kanim kasi kun imo it igpapaparlor iton. Tapos imo it igpapasyada nga ha Robinson. Mga barigot it liag damat mga imigihitapo dama hiton. Ano nga, pang-artista it beauty hiton. Usay ga ngani, pero madakop ngani ak ni misis. Sigurado dama, dila la it ak wara lupo dama hini. Kay gapadaadak. Halos na magtinago-tago. Ano pa, kanayon ko na. Bahala ka. Madiin makita. Kadto ka luyo. Puro kasik ko din. Upaya man la, padi, nga ikaw it magbayad hini nga aton mga gin-order, ha? Kay it akon didi kwarta, ni paralit la hin bunay nga hinatag ha akon ni misis. Kay ako it bahala hini, padi. Maupay gad an mga yan it misis ha ato ha abroad, ano ka? Sugad la it pensyonado. Ha-harvest na yan, ha? Kay amo it an honey, ubos man it akon. Nag-harvest dayak nga it im misis ha ato. Nabubuktot na hit pagpinakabuhi, kahuman hi ikaw dinhi pa. Tagay-tagay la. Hiaamong pa ak hin yana dinhi, padi, nga im trabaho, ha? Kay maaram ako it aada dida nga im sangkay nga Grace. Sugad hin kilala pa daman ni Madi it ante. Padi nga, sa atin la ini. Tiyo nga, suguron ngani ak nganhi ni misis, wara ak hin dinhi luludpan. Mga puros may kapadiran. Wara nga hin dinhi kalubian dinhi nga pagsasak-an, ho. Tuhaya man la in balitaw, padi. Kay ako it bahala. Ano po, pa-ice nga ako, siomai. Diri ka la anay, Grace. Pwede, Kuya Nars, napakilala ko. Ah, sige, gad, labi na mag-isog ni ante. Ah, ante. Timirado na. Sige, pro ko. Sige. Wa pa diin ni nga trabaho. Mura dida iba nga purok-anan dida. Ayaw na kita liyo, yana na. Padi. Natawag, saguta. Hello, misis. Hello, mister. Hain na an usa ka dosena nga bunay nga pinapapalit ha imo? Anay ga kay adi pa inin namumunay pa, namumunay. Walo pa la an iginbunay, nasiring ka mga usa ka dosena. Kulang pa hin upat. Madali na in, misis, madali na. Ay, bawo in, misis, bawo na nga. Kurang kaipulan. Kaya kaya makan Richard Gomez naman, gwapo na mga kawa, lahin pa na kami noto. Dito, ate Roy ka. Hala, hala. Tagay, tagay. Hain, ante, hain, ada, hain, ante. Yana, balay. Kaya di na da may misis natawag, uy. Kulit na gahin ni. Ang sabi, kita tawag naman nga. Hello, misis. Ay, ga. Hain ka na? Ay, pag-inapuraha it bunay kay, Jesus, di na nga, di na lugo natutuhay it pamunay lugo hini ka, magtitinawagan. Pagirahay ko na it mga upod. Yadi, Padi Garit. Tulo, tulo. Tapos yadi kuan pa, hi. Ano ini, hi? Uni na daw, uni na. Sugad nabati ak hin tingog hin babayi. Hin-o it ada? Aw, hi kuan ini, hi Grace. Umangkon ini ni Padi Garit. Ano ngaran? Grace. May-ada la hiya kuan, may-ada hiya gintuyo nga di, iginpakiana. Upay-upaya man la in, bangin iba na it im tinuyuan dida. Upat, upat kami didi, puros kalalakin-an. Sige na, babay na. Padi, ikatulo nga pagtawag. Huh, pagkakulit niya kini, oy. Hello, misis. Kulit gani mo, oy. Tuyo la ak nim ginsinugo hin pagpalit hin bunay, kahuman yana, magipipinauli. Kay gagamiton ko it nga bunay, importante it ta paghimo it egg pie. Ay naman maghimo hin egg pie nga wara bunay. Katuyo la nasiring ka nga presko. Kadi, yadi, nagturiak didi hin tibuay namumunay didi ta poultry farm. Dad-an yadi nga walo. Pag makauli. Ano, ada pa it nga Grace? Wara na gud didi nga Grace, kay sinugo la it nga. Kay ano pa man it nakakalangan ha im? Bisan it nga walo nga im bunay. Bisan it upat bugok. Dad-a ngadi pag makauli. Patay tayo. Ay, no, gan hi Leonardo na hi Padi Garit. May gamit nagsiring nga ano, hindi. Asya naman tak sinisiring, oh. Yada hi misis. May ini tawo. Ngain makinlulurop hin wara man dinhi kadagatan, wara madama dinhi kalubian nga pagsasak-an, kun ano man yan, hala. Nag-aaso ko na mata, irong nag-aaso. Mother! Yes? Kinita ka kan Padi Garit ngan kan Mister? Ito, ma. Suksok, didi. Sirom, suksok. Mura ni isi ni Misi, mura ni isi ni Misi ito. Ito. Kaupay, hit kamutangan, yan himan la ngay-an kam naglilinaklak. Hain na man nga im walo nga bunay. Nasiring ka man usa ka dosena, gihulat ko pa it upat. Hala, pag mala ka bubuhat dida, uli kita. Ay, gag pagpinauli, nag-i-enjoy pa ngani ak dinhi ngan ikaduha. Wara ko man dinhi gastos, yadi ngani Padi Garit ngani nga. Ah, karit gasto. Iya, in dinhi gastos nga tanan, nahuyong la ako, di pinapauli it asawa, hiya ipipinauli ak nimo. Natural, kay asawa ini ato Singapore. Di in pauli, alang limit umuli nganhi, pagpauli la iya. Buwan na, uli na ngadto. Masunod na la ak. Ano, magwawala ak dinhi? Ikakalabag ko in nga mga irimnon. Usa, akon pa naman babalintongon nga lamisa, di ka umuli. Ayaw pagpinanbalintong, ayaw, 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 kay wara ngani ak hin ibarya dinhi, ayaw. Atara, ayaw, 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 uli na, uli na, uli, uli, uli. Padi, nahingangasuka ako, nahingangasuka, nahingangasuka, nahingangasuka. Nahingangasuka, napuruko, napuruko, napuruko. Asya ngay-an an ginkikinulban. Nakiinano ka man dida? Nakiinano ka man dida? Ate, pinurot ko gad la an ballpen. Yadi nira one five nga baraydan, tapos maduol pa 2,000.